Þetta gera trítamenn vel og kemur sendingin upp hægra megin. Já, útsala hjá Viktor og dauðafæri og drítar komast yfir eitthvað, já! Arpmanas gerir þetta frábælega, kemur Kosovorm yfir hérna eftir þrjár mínútur og sjáum að varamannabekkurinn, þeir taka vel á móti markaskorarunum. Kemur sá frábælsendingin og framir Arpmanas, Manas er komin í frábælstöðu, Arpmanas, Manas, Andra Bjómar, þetta í netinu! Drítar komin í 2-0 eftir 23 mínútur, ég var að sleppa orðinu. En þetta er ekkit Arpmanas, þetta er Veton Tusha sem er að koma þeim í 2-0, sýnist mér. Heldur betur hörmungar byrjun hjá Breiðabliki. Það er að komast í veg fyrir þetta og er á Höskuldur, kemur hann í fyrstu snertingu á Viktor Karl. Viktor Karl kloppar hann fyrirlega hann. Broja, það var að Höskuldur inn á Ísaksna, Ísaksna er út í döðfæri, komdu myndið þetta, Ísaksna er eða minga myndin! Frábær afgjörsla hjá Ísaksna í Þorvaldsinni og Breiðablik er að minga myndin í 1-2 á 71. mínútu. Virkilega góð sókn hjá Blikunum, Viktor Karl kemur á Höskuld og Höskuldur með virkilega vel tímasett að sendingu hérna á Ísaksna.